Hayırlı gün. Sizi Başkurt Tili Günü'nde Miftahidin Akmulla heykeli yanında ihlas selamlayayım. Çünkü Başkurt Tili Günü tap onun tuğan gününde 14 dekabrda bildirlene. Әхәдер Башкорт дәүләт педагогия университетының ректоры Салават Тәлгатулла Сәгыйтовка һүз бирәбез. Мифтахиддин Акмулла исемен йөрөткән Башкорт дәүләт педагогия университеты буласак укучылары әзерләүдә үзенең төп максатларының бере итеп фәннең үсешенә тос өлеш индергән шәхесләрнең гыйльми мирасын өйрәнеп, яшь буынды улар өлгөһендә тәрбияләүдә күрә. Әдип һәм галимдары булмаган халык бәхетһез, мәшһүр кешеләрен оныткан халык намыҫһыҙ тиҙәр. Башҡорт телен, әҙәбиәтен, фольклорын юғары фәнни кимәлдә өйрәнгән арҙаҡлы шәхестәребеҙ, мәшһүр ғалимдарыбыҙ да бар. Һәм беҙҙә Аҡмулла университетында арҙаҡлы профессорҙарҙың онотмайбыҙ. 2019 йылдан алып, аларҙың исемле аудиторияларын асабыҙ. Былтыр, мәҫәлән, беҙ халыҡ шағирыбыҙ Мостай ағай Кәрим һәм Мәскәү дәүләт университеты ректоры Виктор Антонович Садовничайҙың аудиторияларҙы астыҡ. Быйыл иһә Башҡорт теле йылында яңы аудиториялар Башҡорт филология факультеты студенттары белем алған уҡыу корпусында урынлашасаҡ. Уның береһе Марат Вәли улы Зәйнуллин исемле йөрөтәсәк. Ул күренекле телсе ғалим, филология фәндәре докторы, профессор, Башҡортостандың атҡаҙанған фән эшмәкәре, Башҡортостан фәндәр академияһының академиге. Марат Вәли улы 2010 йылда Башҡорт дәүләт педагогия университетының почетлы профессоры итеп алына. Ул беҙҙең Башҡорт филология факультетын ойоштороуҙа туранан-тура ҡатнашты. Студенттарға лекциялар уҡыны, байтаҡ йылдар сығарылыш дәүләт имтихандарҙа рәис вазифаһын башҡарҙы. Марат ағай, республикабыҙ юғары уҡыу йорттары һәм ғилми тикшеренеү институттары өсөн кадрҙар үҫтереү, шул эште ҡаты, елһеҙ ҡанып эшләне. Марат Вәли улы етәкселегендә 40 фән кандидаты, 11 фән докторы әҙерләнгән. Уның исеме, ғалимлыҡ абруйы, фәнни эшмәкәрлеге Башҡортостан, Рәсәй сиктәренең уҙып, сит илдәрҙә лә юғары баһаланы. Өҫтәп, шуны әйтергә кәрәк, Марат Вәли улы киң диапазонлы ғалим ғына түгел, туған тел, милли мәҙәниәт, дәүләтселек һәм дәүләт теле проблемаларын дөрөҫ аңлаған, алдыма ҡарашлы ҡуйыу сәйәсмәндер ул. Башҡорт теленә республикабыҙҙа рус теле менән бер рәттән дәүләт теле статусы бирелеү телебеҙ өсөн яңы хәл күренеш тыуҙырҙы. Телебеҙҙе юғары уҡыу йорттарында белем сараһы булараҡ ҡулланыу, заман талаптарына әҙерләү һәм студенттарҙы уҡытыу беҙгә бөгөнгө көндә лә ныҡ ярҙам итә. Марат ағай беренсе ҡоролтайҙың тел комиссияһын етәкләне һәм ул бөтә донъя төркиәтсәләренең Рәсәй комитеты ағзаһы булып торҙо. Шуға ла быйылғы йылда Башҡорт теле йылында Марат Вәли улы Зәйнуллин исемен йөрөткән аудиторияның Аҡмулла университетында Башҡорт филология факультетында асылыуы бик урынлы һәм ваҡытлы дип уйлайбыҙ. Икенсе уҡыу кабинеты беҙҙең хөрмәтле ғалимыбыҙ, күренекле шәхесебеҙ, билдәле фольклорсы Әхмәт Вәли улы Сулейманов исемле йөрөтәсәк. Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы, атҡаҙанған мәҙәниәт эшмәкәре, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең атҡаҙанған фән эшмәкәре, республикабыҙҙың Салауат Юлаев дәүләт премияһы, Мифтахиддин Аҡмулла, Жәлил Кейекбаев исемендәге премиялар лауреаты, профессор, филология фәндәре докторы, Рәсәй гуманитар фәндәре академияһының тулы хоҡуҡлы ағзаһы, Башҡортостан Республикаһы һәм Рәсәй Федерацияһының Яҙыусылар союзы ағзаһы, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының етәксеһе Әхмәт Сөләймәновтың ғилми мираҫын буласаҡ уҡытыусылар белергә тейеш. Әхмәт Вәли улы барлыҡ ғүмерен халыҡ ижады өлгөләре, ынйыларын йыйып, уны кире халыҡҡа итеп биреүҙә арналған фольклорсы. Үҙе йыйған ҡомартҡыларҙы ғына түгел, үҙенә тиклемге фольклорсылар яҙып алған әҫәрҙәрен пропагандалауҙа Әхмәт ағайҙың күп көс сарыф итә. Аҡмулла университетында Әхмәт ағай 2006 йылдан алып эшләй. Ул һәр ваҡыт бында эшләгән йылдарын иң йомошло осор тип әйтер булды. Йәмәғәт эштәренән бер ни тиклем арынып бында күп ваҡытын фәнгә, педагогик эшмәкәрлеккә бағышланы. Уның университетта эшләй башлаған йылы
уку йортына бүйүк мәгърифәтсе Акмулла исемен беру вакытына тура килде. Шуны күҙеңдә тотып, Әхмәт агай Акмулланың ырдаштары яшәгән төбәктәргә экспедициялар оештырды. Студентларны туплап, ул ел һайын 1000 ыру башкортлары яшәгән төбәктәрдән халык ыньялары диде. Был материалдарды эшкәртеп, системага һалып, 5 еллык экспедицияларның һөҙөмтәһе итеп Акмулланы биргән 1000 кавме фольклоры дигән 3 томлык туплама бастырып сыгарды. 2009 елда фольклорчы Галим Әхмәт Сөлейманов менән кызы Нәркәс Хәбетдинова был туплама өсөн Акмулла премияһына лайык булдылар. Фольклорчы Галим Әхмәт Сөлейманов башкорт фольклористикаһы үсешенә тус өлеш индерде. Дөнья кимәлендә уны яңа биеклектәргә күтәрде. Педагог буларак ул үтергән студентлар, магистранттар, аспиранттар дөньяның төрле тарафтарында уның идеяларын тормышка ашыра. Бөек шәхестәребез исемдәрен йөрөткән уку кабинетларында без ремонтта эшләнеп, өр-яңа мебель алып бирдек. Ул кабинетларда заман талаптарына яуап биргән интерактив компьютер техника менән җиһазландырылды. Безнеңсә, шундай шартларда белем алган студентлар ябай гына башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булмас, тәрән белемле, көчле рухлы, алдынгы карашлы, үз фикере булган максатлы шәхестәр булып, кулларына дипломалардар һәм илебезнең төрле тармактарында укыткан укытучылары горурланырлык бийик эшләр аткарыр дип ышанабыз. Быйылгы башкорт теле көне республикабызда игълан ителгән башкорт теле елында үткәрелүе менән аерылып тора. Бөек мәгърифәтсебез Акмулла исемен хаклы рәвештә йөрөткән Башкорт дәүләт педагогия университеты башкорт теле елына арналган бай йөкмәткеле, тәрән мәгънәле, буласак укытучыларда илһөярлек һәм тел һөярлек сифаттарын тәрбияләүгә юнәлтелгән бихисап саралар үткәрде. Уларның күбеһе республика хөкүмәтенең планына индерелде. Акмулла укулдары халыкара фәнни-гамәли конференция «Бер телдән дә телем кәм түгел» поэтик флешмоб. Акмулла яктылык йырсыһы, әдәби онлайн сәгать, әдәби квест кебек сараларда төрле катлам вәкилләре йыр шарының бар төбәктәреннән катнашты. Тәүге тапкыр үткәрелгән Акмулла диктанты җәмәгатьчелек тарафынан хуплау тапты. Киләсәктә был мәгърифәтселек акцияһы киңрәк аудиторияны йыйыр һәм артабанда югары кимәлдә үтер дип ышанабыз. Ошо әһәмиятле көндә Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультетында Әхмәт Мөхәммәтвали улы Сөләймановтың һәм Марат Вали улы Зайнуллиндың исемен йөрөткән аудиториялар менән таныштырып киткем килә. Әйдәгез минең менән. Башкорт дәүләт педагогия университетында башкорт теле елында асылган башкорт халкының ардаклы шәхестәре, БДПУның почетлы профессоры Марат Вали улы Зайнуллин һәм безнең университетта бернисә буын белгечләр әзерләүгә үзенең бар көчен һалган профессор Әхмәт Мөхәммәтвали улы Сөләйманов исемен йөрөткән аудиторияларның презентациясын тәкъдим итәбез. Хәзер без Марат Вали улы Зайнуллиндың исемен йөрөткән аудиторияла. Кабинет бик заманса эшләнгән. Бында интерактив трибуна, такта һәм проектор бар. Профессор Марат Вали улы Зайнуллиндың кабинеты 202-нче аудиторияла урнашкан. Был аудиторияның функциональ мөмкинчелекләре бик киң. Лекциялар укый, практик дәресләр үткәрү, сит илләр белән онлайн бәйләнешләр урынлаштыру. Кәрәк сакта был аудитория студентларның тамаша залына ла әйләнә ала. Буның өчен бары тик тавыш һәм видео өчен микрофон, колонкалар һәм камералар кәрәк. Шулай ук бында безне Марат Вали улының портреты сәламләй. Уның астында галимның биографиясының мөһим даталары һәм вакыйгалары бирелә. Уның хезмәтләреннән алынган тәрән мәгънәле һүзләр был уку бүлмәһендә белем аласак студентларга тормыш девизы булып яңгырай. Әлеге вакытта Башкорт филология факультетының доценты Раушания Абдулхаевна Султакаева студентлар өчен лекция укый. Әйдәгез бергәләп тыңлайык. 2010 елда Башкорт дәүләт педагогия университеты Марат Вали улы Зайнуллинга безнең университеттың почетлы профессоры дигән исем бирелә. Чөнки ул тап безнең университетка Акмулла университетының башкорт филологияһы факультеты үсүгә зур көч һала.
Был матур, яқты, киң аудитория, галим фольклорист, филология фәндәре докторы, профессор Ахмәт Мөхәммәтвәли улы Сөләймановтың исемен йөрөтә. 203-нче аудитория Башкорт филология факультетында 20-нче буаттың аҙағында һәм 21-нче буаттың башында укыган студенттарҙың иң яраткан укытыусыларының береһе профессор Ахмәт Мөхәммәтвәли улы Сөләймановтың исемен йөрөтә. Ахмәт Мөхәммәтвәли улы итәкселегендә фольклор практикаһын үткән студенттар иң бәхетлеһеләр. Сөнки башкорттар яшәгән төбәктәрдә Әхмәт агай менән бергә авылдар буйлап йөреп, халкыбызның борынгы йолаларын, авыз тел ижадын, легендаларын, риваяттәрен язып алу үзе ни тора. Олы инәйҙәр, олатайҙар әкиәт итеп һөйләгән хатирәләрҙе Әхмәт Мөхәммәтвәли улы фән күҙлегенән анализлап, безгә халкыбызның, телебезнең ни тиклем борынгы икәнлеген, был ҡомартҡаларҙың бөйөклөгөн аңлатып бирә ине. Һәм без, һәр беребеҙ халҡым, телем өсөн шул тиклем ҙур ғорурлыҡ тойғоһо кисерә инек, тип хәтерләй студенттар. Профессор Әхмәт Сөләйманов кабинетында бик яҡшы ремонт эшләнгән. Ул заманса зауыҡ менән биҙәлгән. Студенттарға һәм уҡытыусыға уңайлы эш урындары булдырылған. Был кабинет студенттарҙың төрлө проекттар өҫтөндә эшләү урыны тип күҙаллана. Бының өсөн бик күп функцияларға эйә булған интерактив панель дә бар. Унда ҡул менән дә, ҡәләм менән дә яҙып була. Ул интернетҡа тоташтырылған. Уның аша онлайн бәйләнешкә лә сығырға була. Әхмәт Мөхәммәтвәли улы Сөләйманов исемен йөрөткән аудиторияла без киләсәктә студенттар менән проекттар эшләйәсәкбез. Башҡорт халыҡ ижады дисциплинаһынан дәрестәр үткәрәсәкбез. Һәм әйтергә кәрәк, был беҙҙең интерактив панель ныҡ ярҙамға киләсәк. Ни өсөн тигәндә, бында компьютерҙағы кеүек үк функциялары бик күп. Бер үк ваҡытта беҙ кәрәкле материалды интернеттан эҙләп таба алабыҙ. Мәҫәлән, әле беҙ һеҙҙең менән Әхмәт башҡорт фольклорсылары Әхмәт Сөләймановты таптыҡ. Уның менән нинди хеҙмәттәре барлығын күрергә мөмкин. Мәҫәлән, әгәр ҙә беҙ башҡорт легендаларын өйрәнәбеҙ икән, башҡорт легендалары тураһында Википедиянан материалды таба аласаҡбыҙ. Һәм шул уҡ ваҡытта, әгәр дә 7 ҡыҙ легендаһын өйрәнәбеҙ икән, уның текстын шулай уҡ файҙалана алабыҙ. Һәм һәйкәлде, йырын, бейеүен шул уҡ текст өҫтөндә бында эшләү мөмкинселеге лә бар. Мәҫәлән, интернет кәрәкмәһә, ниндидер материалды алып, беҙ уны редакторлай алабыҙ. Шул уҡ ваҡытта бына яҙыу мөмкинселеге лә бар. Бына ошолай итеп беҙ бармаҡ менән дә яҙа алабыҙ. Был нейҙә интерактив панелдә. Һәм күрәһегеҙ, бында әҙер тексттарҙы редакторлау мөмкинселеге лә бар, һәм шул уҡ ваҡытта материалды демонстрациялау мөмкинселеге лә бар. Бына был панель ярҙамында һүрәт төшөрөргә, яҙырға, хатта кино ҡарарға була. Башҡорт теле йылы тиҙҙән тарихҡа инәсәк. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты башҡорт телен өйрәнеүҙе һәм таратыуҙы маҡсат итеп ҡуйған байтаҡ, бай йөкмәткеле саралар үткәрҙе. Башҡорт филологияһы факультеты студенттары һәм уҡытыусылары башҡорт телен, әҙәбиәтен, мәҙәниәтен өйрәнеүҙе һәм таратыуҙы үҙҙәренең көндәлек мөҡәддәс бурысы тип һанай. Быға тиклем эшләп килгән Аҡмулла кабинеты, быйыл ғына йыһазландырылған Сөләйманов, Зәйнуллин кабинеттары әлегә буш. Шулай ҙа беҙ тиҙҙән беҙҙең һәр яҡлап өлгө булған студенттарыбыҙ университетҡа килер, үҙҙәренең өр-яңы проекттарын яҡлар һәм иң изге уй-ниәттәрен тормошҡа ашырыр тип өмөтләнәбеҙ. Беҙ һеҙҙе көтәбеҙ, студенттар.